Abarim song trokatum MOS surhinira inkoraisi ningkan get home gichok di phukla balong mai pamanpon. ASDC KNC 11 KSA atum chelang si pherang kia mai kangni. T10 cricket knockout tournament kapathu gecheng. Aprangsi birta kilara do anaphan kardom pajelo kardom non birta thanje bangsa mi ujang terang pi non arju ikha birtang tompe Kar bianglong pen di mahasau ahemprek parman risim kang tang pen chi song ponsi avia phiki bu atumta dulu lapen apran ke dam nang atumta dulu bonda ke dam tang surhinira inkoirai si chi tini phai player ni central government state government pen MOS surhinira inkoirai si chetok ponlo laso MOS surhinira inkoirai si chetok det pen chi tini phai pli surhinira inkoira pli anke ningkan ke thom ke choklo La soar ni pacetonon si citi ni phai player ni di phukla balong abarim song trok mate Karbi X Revolutionary United Forum KERUF atum chethan chimu mamai pamanpon Lasi MOS mate Karbi ekor ke chitok ningkan ke thom nang bleng tang lo akenang tum pinia me nang chitong robet ke do wet na chini lo Laso chethan chimu mamaya long aluhia manpen Karbianglong SP Sanjeev Kumar Saikia Karbi X Revolutionary United Forum KERUF Amaipu Pidili Nikon Kathar Longki Be Vinod Timong Sikat Terang Ran Rongpi Wesley Terang Kongkat Teron Son Bijip Ingti Kathar Lapena Barim Song Trokalong Klembang Phuatum Chetongdu Bangsolong abarim song trokatum lamdon kachitok mati MOS surhinira inkoraisia long MEC constituency seat kepaphan open for all pu kachitok dera puthak isi hini ratcharia song atum nangkipudun toratum dulu bonda abarim song trokatum ta kedo anasit inglong aswa khaya phan ke rai pilap GC ninghanglo bonda isi det mate longri ke chari polote isi vera khai ke chari un e kapreka khai pen lang ponang ji pusi government atumpen nangki pudun ajoksi seat cap aphan ke open for all pu chetok ponang koklo laso puthak isi hini rat chari asong atum nangki pudun tor atum dulu lasi laso puthak ning duklo bonda nangki pudun tor arat chari atum kupisi khai pharman ki claim pitheklo abarim song trokatum inglong aswa khai atum aphan sip thom ke rapho aphan rai pilo lapen MOS surhinira inkorai si kachetok do anta isi hini isi penisi chunpon bom lo pusi kongkateron pen ningje pon ye alama ning jangji we bang Karbianglong ke combination bak agreement dolo pole dedi ka sorsar tum pik pik lata holam pen hal tum ka sorsar ta hedi ju arjumeo sitame ka sorsar we ka tum ta la tum ta tenship for all pe phanang pu chok chimati la tum ta ha athak bonam thegi ma thekhi apeni tum machi tok nang ko pipot ma la ke hala jitu ni tum manang pu dunwek tum ta chini je ni tum ni hanghe ke tenship pen pidai buke sitame isia system pen lo je alar bangke etum Karbianglong no dobong Thomas Council ke reservation kali ST phan ta nitum bang che tok bang lo plo je nitum kon lo 35 seat bangke nitum Karbianglong so 9% nitum che tok lo lasi non laso Karbianglong so 35 tok der bangke latum seat bat mati 45 ne seat bat mati lasi 10 seat bangke open for all pinang ko bang lo plo je Karbianglong ke Karbiat kali da bangke da tu lasi ati India ronong bangke ini berakai pan pareng ngong nang puke poisa nang bipe ba det solai longle lasi det ke solai pulote kaddo go be khai de nang pusi latum pulo je 100% ti tum diman lo tame 100% ke upai velo 35 bhala pilo po 10 bangke lage nang tum reservation pinang lo open for all pu ate ni tum chidi lo he ye dang inglong so ke itum si ong mati no hokta kada long tin ta bang khai du gal mati non tame bang khai nang pat ulu pu same ko sanang pat lo di lasi ni tu matha la hela ke chojor pu bang nang pu bang la ke chokchi aposu ke jor kali lage athe ke chojor ya arat ko pil itu Karbianglong chojor ke itu adhikar ta ve aku pikam lo ke jor aku hala tum da nang tu chojor det punang puta adhikar ave aposu ke je hala tum da Karbianglong sor mati ye kapre tum xyz tanang pu la song cap o song throk tum bang ke sit cap chojor det ente alang tum ke kopi lo claim theke di ni tu manang sorsar bang enu ne le lage to sorsar no sita me hala tum mithana jima tha ame hang ke tong kopi lo di ni puji he hala non ke hangjo tum di ni tu manang sorsar tum pinia ni Karbi phan pilo wat theke di ni tum ga 35% bang ke reservation man thek lo hala tum pilo wan theke hala tum ke kali galang ta ka hili dun lo
asong men upel hai ta la son dupik kahli tuntu na si labang ke ningoi me lam hai je ni tum laan hele kaman che song pen ni tum foreign pen ti tum dolo hele kaman che song det pen aphi aku ni tum ke tok chok che henten punang putun bang ke ningoi la kalam lo hai sita me la ke ni tum la phan direct ningoi ye ta chima thanang pu lan cho lam bang ke bang solong ke isia tumpen abarim song trok along klem bang phwa tuma phan tangka suri phokep ke rapajir ponlo bondala anvet pen ke thanga sai ke chuklem pon ja phan war sai chilong pon thekthi lapen state government atum pen piniar nianta thang kerap nang ki pi avi pin lang pusi ke eruf mai phu pdli pen ningje pon thu la hello la council la hin pen kamatha ke teklong bangke suri phokep anuti na pan akirap pilo la bang isilo thetan lo ta hai mene council pen hin bangke sipani to hin pen bangke lana suri phokep ke akidor akirap kali la posi kapre kerawa towar dolang pulote claim bari makeda sompan kelang pon akenang soddo po bangse intum pudaming tung la pen MOS council long sia department do la so MOS department pensi implementation puthak kapachun damja puthak ake hai dilip tirang ACS alangli hin pensi MOS angding ka singwai angding tami alangli pensi singwai rapet claim down rapet claim lo la pen lang tum close ating pen angding kapachun je palangli hin pen kabor ini tum thek pon long lo pen lawang so angding pensi ahut pen epong ni CM Karbiang long alangli pen tamel MOS kapachun dapan isi hini ka singwai lapang le thek pon long lo la ansi nitum thek pon long chodang la pen state government pen hin bangke non ningkan ke thom ke choklo stame state government pen MOS saputhak kang nirap kasing waira kapachun ye pan ko bangke nitum thek long lelang kathar sunini la hello unan kepra bangke MOS 2021 bangke pachun pamenang po 125 constitution amendment bill 2019 la sub bill bang la 2024 parliament session dolo pute la bang prapjin pen ka pechun jia phan la pen ka papa sia phan bang kidobom council la pen kidobom CM MLA MP tum tamil bang song deng bang ke borinangi la pen chelang du nai po bang si pini amai ban kini tum lang tum phan lam thewanik lo la pen nili jungjung hin pen lang tum phan chuning ring tung la bang son tamini tum ka theklong bang ke ongdung angdeng bangke rehab kichun namde dolang hala siala mangso close ating pen kapachun edja phan council tum matha peme nangi pen kamatha peme nangi puni tung ke pu deng ke la hello MOS 2021 long bangke autonomous council CM amethang masi signatory ke mana bang pulo la posi song trokatum der responsible kali la pen alang li tame la pen council tame responsible do la sa arpudo ko posi reheba puthak katiki tame ba sakuri tame la pen kapre ka war sai kipi tame council pen ke claim unang deng an bangke song claim barim tom pan keders atopan warsai pada rehab bangke pipon nangi po bangsi pinia me pen klanglo la pen la so puthak sini li alang to maname chuning poning tung Karbiang long pen di mahasau ahem prek article 244 air puthak che song bomji la pen abarim song trokatum pe majok ratchari asong along ta kachirap tun logawi la sia barim song trokatum apora tengpen langpong si majok ratchari along ta cherap dun jipusi song bijit ingti gathar pen ningje ponthu keni tum mala MOS 2021 la so preamble long ta ke tok do nitum 244A la so chi song mang nitum ing tomte la pen nitum nom la hai pon si nitum chingwai pom lo chi thik pom lo la pen mo la bang prabjin pen nitum step deng la autonomous stair puta kachi political matters bisi subject jong to lasino na kar jukang tung bang kena tung ke ram tang to anian kan ke September 9 ni ke BJP March lap lasino BJP tong do kipomi man mon kipang journey matik belek party tong pini to chukap la ke nitum situation lang det po nitum BJP doer nang ipu alam ge ave ge lagi BJP ge nitum ge BJP long choram UI ba Congress long ta choram UI PSSC long choram UI nitum ge independent six organization ge independent nitum siapor nitum sta nitum time and situation langi time and situation jong si favorable pulte nitum ge enke mission step isiden thank you all MOU MOS 1 MOS 2 kichu ni ban aru kan der na to lage parliament long session dulute lage amni pepo gela jong si amni pulote gela article 244
within bracket 2 la bang ta implement po la pulute kado we phan bang ge suman ma ge direct la dak chiban un Ichi tini phai player ni ASDC KNCA lapen KSA tum chelangsi ASDC asahemalong por phai kri sira minute hom ke bapor pherang ke mai kang ni Assam Legislative Assembly mate MLA ang hoi ke thakahut nijang Karbiang Long pen Amri MLA constituency pen polling station Pharoi sira krihini anke hojai lapen Raha constituency parlupon detlo Lasila Pharohini Rakrihinia polling station ke parlupon anta puthot Amri constituency Chewantu etnangji pupen Assam governor aphan pinpuralu panongsi ASDC KNCA lapen KSA tum chelangsi Karbiang Long DC arideng pinpuralu pajirdam etlo pusi ASDC amai phu Chandrokanto terang pen bangso pherang ke amayalong lamjai pon governor phan panongsi through DC district commissioner apan itu memorandum pingo ang parai tamel aso kopi bangke Dr. Tuliram Ronghan ang ipanita men itu misia kopi pilelelang pini ponce ke masih aso kopi banggalang ni kopi banggalang ni pilelelang pini paleko tinap paleko LFC yang hawar Parhu Pondet traditional area lasu mahita men Parhu Pondet lasu kan sini itu thot Akehai kene Sirajul Lakshman Prasad Acharya itu ASDC KSA KNCA hin pen itu pajir no si alam hebang ni puri gatpo a memorandum submitted to His Highness the Honorable Governor of Assam Sirajul Lakshman Prasad Acharya by the Autonomous State Demand Committee ASDC Karbi Students Association KSA Karbi Nimsojing Thurasong KNCA and Youthfront of ASDC through the District Commissioner Karbi Anglong District dated the 3rd September 2024. A subject bangke the prayer for rearrange and correction of the boundaries of number 112 Amri Legislative Assembly Constituency ST with 63 Hujai LSC, number 61 Roha LSC, and number 52 Jagarut Legislative Assembly Constituency, and to bring back thought pantunang puloy pingpana subangke ang sarona tengpen hanga tengpen arona tengpen 18 polling station kadto 18 polling station kriner ke ba polling station bangke pon detlo ngaso delimitation po amen pen masi na frank 1975 gazette notification ating bangke Karbi Anglong sibu start Hibang ke delimitation kat pernah bangga lah sebang pom, sebang itu tengah mongol lah sebang itu cini. Nasi Hujai Roha and Jagarut LSC insert in it in the polling station list of number 112 Amri ST Legislative Assembly Constituency. Nasi ni pidingu elo atau sempat bangga cleaner cap polling station contact. Lah bangga number 1 bangga. Number 1 Amguri LP School, number 2 Amguri LP School, left right and middle. Number 3 Amguri LP School, number 10 Piporgaon LP School, number 12 Chinai Nudi LP School, left wing, 12 number Chinai Nudi LP School, right wing, number 30 Mahajon Timung LP School, 13 bangke left right asondolo. Sibera polling station lo Bhoksong High School, la penisi bangke 19 bangke Jarthang Nola LP School, la penisi bangke number 20 bangke number 20 Tarchen LP School, number 21 Tumprok LP School, number 23 Punja ME School, right wing, la pen 24 number Boranglong LP School, 25 number Doloni LP School, 26 number in Abi LP School, number 27 Punja ME School, left wing, 28 number Konok Rongang LP School, Abi 2 bangke 29 number bangke Eden Bari LP School. Katu kowe cleaner cap polling station bangke ini tu thekam long ateng bangke recorder ini tu thekam mungkin ada itu Karbi Anglong pen, mata ini tu LSC pen Hampung Pongsi la bangke Jagarut Roha la pen Hujai
LAC long pun so bangke puthot arona teng pen constitution arona teng pen autonomous district aro boundary bangke impact donai la bangke mai ta boundary atak bangke constitution arondu lake article 330 lakan article 332 ateng pamilu data bangke ala sob apesis pension ni tu kenam tang motai hini ke thong ni tu lakan kenam tang ako election commission kita chief election commission ke bang of India নির্বাচন সদন সহিত আমি গুয়াহাটি লো নিলি তুম তামসি তুমসি নিলি তুম থান পাকাল নাই পেলা নায়া হিস্ট্রি নিলি তুম তো লাভসি তো হলো আসি আলাম থেপি গেলালো আসি আমি তুম পান West Karbi Anglong Kuthe P Whitening Sport Club atom penchapatir piponsi Nijang Karbi Anglong Inglong Morok Pathwa Klamalong IT10 Cricket Knockout Tournament ke damtang chiti ni phai ke thomar ni pen kapathu pangcheng pondo Kicheng Siarni Nongkurla Club pen Royal Ranger Cricket Team atum bensi pathu ponlo lapen Nongkurla Club atum ke thek muchara jok Kicheng Siarni ka pathu da chepahai ponderlo Kicheng Siarni ka pathu pona hot Alhiaman pen KEC Inspector of Tax Borlongki Kuthe P Whitening Sport Club founder Rajesh Be Umrahapati Habirisu Jugendra Ingleng lapen kapre man peng gidwa tum chitono si Jaimek Mesen pen pachunpon Borthol pen Great Sontimong Karbilong Rebirta Whitening Sports Club pen si bang bilo nilida prang keladak pinelo secretary lo founder secretary lo lapen niliphan pininang chopha pen nilining arong piglo lapen non ke thur mi awe tumphan isi atowar mate asia platform kapaklang poni phansi ladak kothipi Whitening Sports Club pen bori ponlo lapen rakial kecho hormu nonson la drugs kecho ba horki jun biri duma Kimong lahai tum phanta isi lahai panda ko pabirji phanta isi atowar lo lapen arta ke kompen pinan ke do piso ke en lahai da kapang arponji phan lapenang pendang itum rong rup pen non kothipi laso Whitening Sports Club president secretary non ki khibo matumanda ningthelo non aprang ke wangi uwe tumanda la anso se akime atowar ke japoni pusi ningthelo ardom Pinike dake Nongkular Sports Club lapen Ranger Royal Ranger club tum angbong si pathupon lo club si haipondelo lo la pinia khela pen lahai daka kuthipi Whitening Sports Club tum lada kibi pen la niliphananga chupa pen ning arong piglo lapen pinida ka chitong sob nitum arleng ke sardo jaddo habe pinpo do lapenda ka president secretary ang tondo edlo lason thak si nono bangke uwe kimi tuman ka chuning ri poni bangke laan so se ang song ki dunji phan laso a platform bangke non ke Karbi Anglong Autonomous Council pensi kisi kedang do lablo lasi non ke pathu bonang po lapen laan so se kang tui ke le duni phan si nilihin pen chuning ri lo तो लागे दाक Whitening Sports Club atumben ke non la cricket bilo ako next non la son thak se aning kan wang na dower po lake a season 3 sido po non ke summer season no summer lage T10 lo hai knockout cricket tournament lo son thak se ako next la so fil lo ma se ako non football da du po hala bangke Botewang Sports Club hi pensipatir pipon si bipon tu po Ako Whitening Sports Club tum da non la ning kreng ning thinang le lo te ako la an so se tournament ke thesi do thupo Pinya Birta Lansi Kangtonlo Kardom